ben Şahin. Merhaba arkadaşlar, ben Şahin. Bugün sizlerle elmas şelalesi yapacağız. Aynen böyle çalışacak. Bakacak. Hemen yapıma geçelim. İlk önce arkadaşlar 3 tane böyle kırıyoruz. Ay yanlış oldu. Kırıyoruz. Bundan 6 tane de ileriye gidiyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6. Sonrasında arkadaşlar bunun altına bir kat daha kırıyoruz. Burayı da kırıyoruz. Buradan sadece 5 tane kıracağız. Makinemizin çalışması için 5 tane kıracağız. Böyle basamak gibi kalması lazım arkadaşlar. Yoksa bu çalışmaz arkadaşlar. Şimdi ortaya bir elmas bloğumuzu koyuyoruz. Hemen altını kırıp oraya bir redstone koyup onun önüne de redstone karşılaştırıcısını koyuyoruz. Sonra da şu şekilde redstone'ları koyduktan sonra ileriye böyle götürüp yanlara bırakıyoruz arkadaşlar. Sonra bir de hemen alalım onu. Şimdi skors bir işe yaramayacak. Kayıt simgesine basıp hemen redstone yenileyiciyi alıp buralara koyuyoruz arkadaşlar. Sonra da şalter almamız lazım. Şalter. Böyle buraya koyup böyle olması lazım, böyle arkadaşlar, böyle olması lazım. Ondan sonra da tam buradan, yani buradan 1 2 3 4 5 bir tane yapıyoruz böyle arkadaşlar. İkinciyi yapıp üçüncüyü de yaptıktan sonra dördüncü de böyle yapmamız lazım arkadaşlar. Sonra kuvars merdivenini alıp böyle koyacağız arkadaşlar. Hemen buradan da böyle kapatıyoruz. Aynen böyle gözükmesi lazım. Aynen böyle olacak arkadaşlar. Hemen arkasına geçiyoruz. Buradan da bırakıcıları koyuyoruz. Böyle dik şekilde olmaları lazım. Yoksa çalışmazlar. Hemen inelim. Eğilerek yapmanız lazım. Yoksa buradan illana böyle basılı tutuyor. Hop 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar 4 tane olması lazım. 1, 2, 3, 4. Tamam. Hemen yanına bir tane daha yapıyoruz. Anam olmadı. Yanlış oldu. Hemen 2, 3, 4. Hemen buradan da yapıyoruz. Sonra önüne bunları koyuyoruz. Ondan sonra hemen bu üçüncüden 2 kat aşağı indiriyoruz. Sonra da böyle redstone meşaleleri koyup üstünü elmas blokla kapatıyoruz. Onun da üstüne bir daha redstone meşalesi koyuyoruz. Onların da üstüne bir daha elmas bloğu koyuyoruz. En üstte bir daha koyuyoruz. Ondan sonra da arkadaşlar hemen şuraları kapatıyoruz. Yok, yanlış bir yeri kapatıyordum. Anam. Hemen böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz bu arkayı da kapatabilirsiniz. Ben kapattım. Yani görünmesini istemediğim için. Ben kapattım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen Huni'yi hemen kılıç simgesine girip buradan Huni'yi alabilirsiniz. Alıyoruz, eğiliyoruz. Eğilerek buraya doldurmamız lazım. Hemen doldurduğumuzda dolduralım. Doldurduk. Sonra da şurayı da kapattıktan sonra dekorasyona başlayabiliriz. İstediğiniz gibi dekorasyon yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi hemen şuraları kapatayım. Arkadaşlar bunu önceden söylemeyi
unuttum çünkü çok konsantre oluyordum. Like atarsanız böyle videolar daha çok gelecektir. Like ve abone olmayı unutmayın. Böyle yapalım. Sonra yanları kapattığımızda bu kuvat merdivenini alıyoruz. Öyle koyuyoruz. Ama isterseniz başka bir merdivenle de yapabilirsiniz. Merdivenle değil ya da blokla da yapabilirsiniz. Bu kendinizin hayal gücüne kalmış bir şey. Sonra elmas bloğumuz var. Hemen şuradan elmasları dönüştürelim. Yaptık arkadaşlar. Sonra hunilere girip elmas blokların üstüne basılı tutup böyle atacağız. Attığımızda zaten hem direkt fırlatıcılara gönderiyor. Bırakıcılara gönderiyor. Gönderdikten sonra da böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi de böyle rastgele koyabilirsiniz. İlla bir tanesine 64'lük koyacağım diye uğraşmayın. Ondan sonra arkadaşlar hemen buraya girip kılıç simgesine basıp su kovası alıp hemen şu diplerden buralara koyup arkadaşlar bırakıyoruz. Sonra da şalterimizi indiriyoruz. Elmaslar geliyor. İşte arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.